Ku plaser nos ta aki na e meinta pa kompartí ku rumannan loke nos a haña pa kompartí. Laga nos bisa ku e temanan di e siman aki ta basá riba dos buki. E ta e buki E Poder di un Esposa Ku Ta Hasi Orashon anto e buki E Poder di un Esposo Ku Ta Hasi Orashon. Awe meinta nos lo bai tin dos parti. Lo mi trese un parti promé, despues nos lo bai den un seshon di orashon, i e segundo, e siguiente parti mi esposo lo trese esei den momentunan ei. Si nos ta ta bai pèrdè un dia, boso a mester a pèrdè awe. Pero nos t'ei awe ku nos por pèrdè ni djarason ni próksimo sabat. Ku hasi preparashon pa nos t'ei durante tur e tres dianan aki ku nos por risibí e bendishon ku Señor tin pa nos. Nos baha nos kabes un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, nos ta maba bo danki ku nos por ta aki nanan. Danki ku e palabra ku abo ta bay papia mi menta. Laga tur ku nos papia ta konforme Señor su boluntat. Nos p'esaki den su nomber di Cristo Hesus. E bukinan ku mi a menshoná ta skirbí pa Stormy Omartian, anto e ta bisa nos ku laga nos ta kla ku ora nos ta papia di e poder di un esposo òf un esposa ku ta hasi orashon, nos no ta papiando ku un lo tin outoridat riba e otro. Mi ta papiando for di e vershon di e buki di e esposa ku ta hasi orashon. E ta bisa, Kontrario, no ta abo ta bai tin outoridat riba bo esposo. E no tin nada di haber ku esaki. E tin di haber ku kon abo ta bai wòrdu transformá. Anto kon Señor ta transformá bo esposo, bo sirkunstanshanan i boso matrimonio. E ta konta nos ku ora ku nan a kasa promé, E tabata, ora ta tin diferencia entre nan dos, e e manera ke tabata soluciona e problemanan ta soluciona na su manera, nan tabata argumenta, nan tabata pleita, nan tabata evita di papia, y e su mas popular ta e silent treatment, cu no awel no ta papia nada, nos no ta bisa nada. E no tabata corda mes asunto di haci oracion prome. E ta bisa nos e momento ku el a kuminsá òf el a kuminsá e pensa pa hasi orashon ta ora el a ta hasi orashon pa su yunan. Awor bo yunan, hasi orashon pa bo yunan anto hasi orashon pa bo esposo òf bo esposa ta dos kos diferente. Pasobra bo yunan bo tin outorisashon riba nan. Fora bo yunan a nanse bo a mira nan i bo ke tur kos bon pa nan. Pero ora bo ta kasá ku un persona pa tempu kaba ku bo ta bo ta mira ku tin be e no ta kèr pa bo, asta tin be bo e ta abusá di bo òf e ta neglishá bo, anto kon bo ta pone den bo kurason ora pa bo hasi orashon p'e? Anto einan e ta bisa nos ku Beibel ta bisa ku Señor a nos tur outoridat riba e enemigu. Ke mende ku nos por hasi orashon pa nos esposo i pa e por wòrdu kambiá. No pa kambia nos esposo, pero pa e aktitutnan ku tin wòrdu kambiá. I na promé lugá nos ta realisá ku esun ku ta wòrdu kambiá ta nos mes na promé lugá. Awor mi ta hasi mi orashon pa mi esposo pakiko? E ta bisa nos ku nos gusta orashon di tres palabra, Protehá mi kasá. Kuida mi kasá awe. Pero e orashon di tres palabranan ei ya no ta sufisiente mas. E duna aki den e buki algun ehèmpelnan pakiko por hasi orashon. Bo por hasi orashon pa e esposa di bo kasá, sekamente pa bo mes. Bo por hasi orashon pa su trabou, pa su finansasnan, pa su seksualidat, pa su afekshon, pa e tentashonnan ku e ta pasa dor di dje, pa su mente, pa e temornan ku e tin, pa su propósitonan ku e tin, pa e eskohonan ku e ta hasi. Bo por hasi orashon pa su salud, pa Dios por protegé e tribulashonnan ku ta pasa dor di dje, pa su integridat, pa su reputashon, pa su prioridatnan, pa su relashonnan ku e tin ku otro hende, pa su paternidat, pa su pasado, pa su aktitut. Pa su emoshonnan, e manera ku e ta kanta, e manera ku e ta papia, pa e por repentí, pa Señor por liber'é, Pasobra den skirbi nos tin asina tantu kos spesífiko ku nos por pidi Señor p'e pa nos esposonan i pa nos esposanan. Awor hasi orashon pa bo esposo òf esposa no ta fásil. Pasobra bo ta pensa, Kiko ami tin di gana anto? Pasobra ata mi ta hasi orashon p'e, anto por ta e ta hasi orashon pa mi. Pero e importansia ta ku abo ta hasi orashon pa e kambio bini, pero e orashon ta, e kambio ta kuminsá ku abo promé. No ku Señor ta bai kambia bo esposo. Den tempu bo ta mira ku boso matrimonio lo kambia, boso aktitut lo kambia, pero e kambio ta kuminsá den abo. Anto tiki tiki bo ta mira ku e kambio lo bini den bo bida, bo ta mira e kosnan di manera diferente. Son tin bia ora ku na promé lugá, ora ku un argumento bini, bo ta mira ku bo ta kuminsá e pleita. Pero ora bo ta hasi orashon, bo ta repará ku no, mi ta hasi orashon promé. I tin bia mi no ta argumentá mes mas, mi no ta wòrdu di pleita mes mas, mi ta laga e kos pasa bai. Pero nos intenshon mester ta pa nos hasi orashon promé. Ora ku nos ta uní den orashon, pasobra kada persona ta hasi su parti, e esposonan tambe lo haña ku nan mester hasi orashon pa nan esposanan, pero ta eskoho di kada ken. Ora ku nos ta uní den orashon, nos ta mira ora ku Dios lo trese e kambionan den nos famia. Anto lo bo bisa tin be, Mi no tin gana di hasi orashon pa mi kasá mes. E manera ku el a trata mi, ami lo no ke hasi orashon p'e. Pero bo ki ta bisa, Keda ketu i hasi orashon. Pasobra esei Señor ta pidi bo pa hasi, pa hasi orashon. Si nos ke mira e kambionan den nos famianan matrimonial, si nos ke mira e kambionan den nos bida, nos mester kuminsá ku orashon. Ora ku tin kalke argumento, kalke kos, kalke pleitu, kalke kos, bai seka Señor promé, anto despues atendé ku henter e situashon. Durante henter siman nos ta bai papia tokante di e orashon ku nos mester hasi komo esposa i esposonan, e esposa pa su esposo i esposa pa su esposo, pero orashonnan spesífiko. Awe nos ta bai hasi orashon. Nos bai hasi orashon den famia. Nos bai hasi orashon e meinta pa union den nos famianan. Nos sabi ku tin bes nos ta biba huntu pero apart. P'esei mes nos ta pidi Señor pa nos tin union di bèrdat. Kada famia lo hasi orashon huntu den nan sírkulo familiar, ke menti e mama ke tata ku e yu, si e yu ta kasá e ta hasi ku su famia, kende kada persona ta hasi ku nan famia, i esnan ku nan famia no tei por join otro famia òf komo apart tambe nos por hasi orashon huntu. Un persona den e grupo ta hasi orashon, a nos ta pidi pa union den nos famianan, pasobra si nos ta uní nos por logra muchu mas tantu. Nos ta pidi pa nos lanta para ku nos por bai den e seshon di orashon. Ora nos kaba hasi orashon, un guerero di orashon lo bini dilanti pa hasi e orashon na klousura. Kemina ora nos kaba di hasi orashon lo nos keda pará, mantene nos mes trankil, anto e guerero di orashon lo terminá ku orashon e ora ei. Laga nos lanta para pa nos hasi orashon den nos famia.